Cho khá là được. Nws txav loj mas nws nrau ntxhais los. Peb yuav mus daj ntsig tas, peb yuav tsis nrau ntxhais los. Ui, ncu pias, ncu pias. Koj tsev. Cho khán giả đi, cho khán giả đi, cho khán giả. Được. Cov me tus muab tshooj tim ko xwb nyuaj. Cas npag tau. Hôm nay là mùng 6. Ba chú cháu đi Txawv Xyooj nhá, Txawv Xyooj. Dua. Hnub no txiv ntxawm ua tav lawm, peb Txawv Xyooj los dum theem sau. Dum theem sau ntawd. Peb muab tog ntub yog ob tsib loos tag. Kuv twb ntub mus vav, vav zuav tag tag. Saum koj tub lauj, txiv, huv koj me phua lab ob luj zoo nkauj kawg. Ub, sub qhuab sau, yuav teeb tis mus qhuab sau. Saum koj muaj sub ntaaj los, tsis yuav txug txug sub ntaaj los. Luj kawg li. Mus txug koj txhib txhib tag koj li mam hlais cov zwj na. Tus tswv deb ntag. Nyob ti ti. Ib tsam ntaaj tuaj ces ntsav tau chaw txwv. Cov lav hom koj li puas txiv ntxawm? Ib hom yog cov mus tim tej zaub hom yog. Thaum ib zwj ntau thiab tab muab txav mog tag. Lab ne bán được hai trăm một trái đấy. Koj yuav tus qhov no. Xaj tus ko tim vas tsev me tus yuav nyob. Ntaaj poob hlo lawm, teb qis lawm. Ob, ntuv ntsa peb ntuv. Yuav luag ib teev mas tus na. 20 phút là đủ. Ces nrwv tuaj pawg no. Tuaj pawg nyuam nrab tawg tas. Ntsis ncu kuais a. Tsis, yog nam qaug saib dhau los koj ob rag yog tub lug lawm. Mas tuaj na txab. Plaub tsob sub, tsob sub. Puas ho na. Ib tug mus kwv dab tsi lawm a? Kwv kauv a? Muaj nruab tsaj xyooj a. Yuav los twv lawm. Zam na, yawm teev nyob 150 tus mas. Tij huam cov, nyob mas no me tus ua tab ntaus tav nov phooj nov phooj. Yog, sab cov tus 80 tus, tij huam cov 100, 101, 140, 150.